Tere hommikust! Ilus pühapäevane päev, vihma ei saja. Ma loodan, et te naudite seda samamoodi nagu mina. Mõtlesin, et jagan teile väikest mõtet, mida mul siis ennast valmis pannes pähe tuli. Ja selle mõtte nimi on väsimus. Minu puhul ja kogetu puhul ongi see, et mul on neid enamasti 3-4 erinevat. Esimene on väsimus number 1, milleks on siis. Ma olen liiga palju pingutanud, mul on vaja puhata ja see on täiesti okei ja meil on kõigil seda. Et selle vastu aitab ainult üks. Puhkamine, magamine, olemine, lugemine, kõik need asjad, mis sulle meeldivad ja mis taastumise ja puhkamise alla käivad. Teine väsimus, mis mul on laiskusväsimus, nagu mul seda täna on. Tegelikult ei viitsi ja tegelikult ei taha ja siis põrnitsid oma trenniriided, mõtled, ma üldse ikka ei viitsi, aga tegelikult nagu peaks. Selle vastu aitab ainult üks. Ma langetan otsuse ja hakkan tegutsema. Söön ära, panen ennast valmis, trenniriided selga, üldse ei viitsi, ma tean. Aga kui sa oled juba rajal, siis ega see enam nagu nii tagasi ei pööra, nii et kui ma olen selle trenni juba ära teinud, siis pärast seda mul see power, see davai, teeme täna kõik asjad ära, aitab küll. No. Et laiskuse vastu aitab ainult üks ennast laiskussoonist välja viimine. Ja number 3 väsimus on vaimne väsimus, mis kandub ka füüsilisse väsimusse. See, et sa tunned, et sul ei ole eesmärki, su elu on mõttetu, mitte midagi ei toimu, ühtegi unistust ei ole, midagi ei taha. Ja selle vastu, mu armsad kuulajad, vaatajad, minu puhul number 1 relv on see, et mul on toitumine paigas. Sest kui mul on toitumine paigas, on mul juba osa päevaplaanist paigas. On hommikusöök, vahepala lõunasöök, vahepala ja õhtusöök. Ja 3 tundi enne magaminekut ma ei söö, sest siis on hea magada, kui magu on tühi. Selle vahele ma surun töö, siis mul on trenn, siis mul on pere, lapsed. Nüüd hakkab ka transpordiaeg, sest meil on kooliaeg ja kõik muu selline. Ja kui sa lubad endale päeva jooksul, mis on minu jaoks mega oluline, ühe hetke, olgu see siis 20 minutit, 30 minutit, ükskõik kui vähe või palju sul aeg on, lubad selle aja endale, et sa oled ise endaga, teed neid asju, mis on sinu jaoks oluline, mis sind väestavad, siis mida rohkem sa seda aega endale lubad ja endaga nokitsed ja oled, seda rohkem sa hakkad tajuma, mis sulle elus päriselt oluline on, mis päriselt sinu silma särama paneb. Sa hakkad hindama seda, et ka sina oled number 1. Peale sind tuleb sinu mees. Peale sinu meest tulevad su lapsed. Ja peale lapsi tulevad sõbrad ja siis töö ja nii edasi. Aga number 1 on alati sina ise. Ja kui me teeme väikse kokkuvõtte sellest, mida ma rääkisin, siis tegele endaga. Ükskõik kui palju sul aega on päeva jooksul, sa leiad selle 20 minutit, 15 minutit ja sa teed neid asju, mis sulle meeldib. Minu puhul trenn, sinu puhul ma ei tea. Ala mingi raamatu lugemine, mediteerimine, rattasõit, sõbrannaga lobisemine, väike trinkelega, mis iganes. Ma arvan, et selle kõige sügavam probleem selle asja juures ongi see, et me ei tea, kes me oleme, mida me elult tahame, me ei tunnegi ennast, me elame terve elu niimoodi ära, et me ei teadnudki, mis oli meie elu tahe, mis olid need asjad, mis meid rõõmsaks tegid, õnnelikuks tegid, mis tekitasid meis kirge tahtmist ja nii edasi. Ja see on suur põhjus, miks tekib vaimne väsimus. Sa panustad ja annad ära, aga sa unustad enda ära. Nii et need on need mõtted, mida ma sulle täna jagan. Ilusat pühapäeva, nautige ennast, nautige oma pere ja olge marumugedad.